Nie mów, bo wszyscy będą wiedzieć. Wygrzewa się. Szybko, chodź, idziemy. Chodź, teraz idzie. No śpiący kotek jest. Chodź, idziemy. O, wystraszyła kogoś, widzisz? To idziemy. Mhm. To sprawdzę. Tak? Ile? Marcin, który Ci się najbardziej podoba? Pokaż. Ładniejszy? Aha, jaszczurka. Prawdziwa jaszczurka. No, prawdziwa. Jakie to przyjemne dotyku jest. Ja bym powiedział, że takie przyjemne jak ten, jak no, to się nazywa wawrzynek wilcze łyko. Co?
żeby nie biegł. Będziemy czytać. O, Marcin, ty się dużo naczytasz. To jest pomnik przyrody, czego nie wolno niszczyć. Tego nie wolno niszczyć, bo to jest pomnik przyrody. Gdzie? To jest fajna ławka, nie? Mhm. Gdzie? A uważaj, Marcin.